Lat kɛ wee in guiy kɛ ɛn ni ma go̱o̱ri bi thiec thi̱n ɔ, lakin for the safety of that person is not good in ɣöö deri ɛ put kä social media. Dee yi jiök ɣöö cä ji̱ inbox. Mɛy ni message dä mɛy ni wä naŋ. Thilɛ mɛ kuŋä ɣäät kä comment mɔni, lakin ram mëë danɛ ci ciötdɛ ci ɛ lat kä media. Kɛ jɛn ta̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛn täämɛ rat dädiɛn mi kui̱cɛ. Derɛ ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ yɛ thuɔ̱ ciɛ jɛn mi ca wä jiɛ gua̱a̱ mi ca jiɛ thi̱n ɛ nyier kä diaal tëë juɔc kä ŋa̱kɛn. Dɔ̱ŋ dee wä moc kɛ riɛk wä jɛn ciɛ ka̱mä la wä jɛn raan puɔ̱nydä. Kɛ kui̱ kä wä ji̱ puɔ̱nydä diaal ɛn täämɛ thilɛ kɛ tëë mi gɔaa. Ci ram mɔ ciɛ lath kä risk, alright? Ciötdɛ danɛ ci gua̱ndɛ ciɛ ŋun nɛ ciɛ lar ɛ, okay, a cɛ bi lɛ lɛl ko ciötdu cuali Stephen Ker. Cuali Stephen Ker Dɛŋ. Ni ɛn jɛn puɔ̱nydɛ ram mɔ mɛ ku ciötdɛ ku jɛ lɛ mention kä social media mɛ wee jɛ wä nɛn. Ɛ bɛ nɛn jɛn ba gaak kä ji̱. Kä mɛ wee te riɛk mɔ wä tuɔɔk kä jɛ gua̱n an a te thi̱n. Kɛ ɣöö ci wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ciɛ nyuɔ̱th jɛ, ciɛ nyuɔ̱th jɛ ɣöö i̱ jɛ ni ram ɔ raan puɔ̱ny Mary Yaŋ Dɔw kä ji̱ puɔ̱nydä diaal ka cucä gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Ka̱n kɛ naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö ciɛ nyuɔ̱th wi̱ny muɔ̱ɔ̱n wee te riɛk mi wee wä jiɛ ciɛ riɛkda ciɛ ŋän. Duŋdɛ ɣöö bä nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ koc cɛ bä comment kä pecdä kä jɛn go̱o̱rä ni jɛ i̱ jɛ nɔŋ tɛm mi go̱o̱rä yɛ derɛ lat, derɛ lat ma dɔ̱ŋ dee jiääk dee buar nööŋ puɔ̱ny ɛmɔ. Koc jɛn min cä kɔrɛ ca luny Stephen Ker ɛ ram kɛl kä community dan kɔn Nuääri, but gar kɛl mi lät kɛl kɛ ji̱ gual Salva Kiir Mayardit. La ɣöö jɛn ɛ jɛ ram mi nan ɛ ca jakä muksul jiökni ɛ ɣaa dut Salva Kiir Mayardit. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, mëë cä cu ruac pan kɛ ɣöö jiök Nuääri diaal ɛn ɣöö yɛn Nuääri dee yɛn cuɔ̱ŋ ala Nuääri kä cä Bol Brown. Cä message jɛ jɛ la kɛ ca cu mention. Cɛ lɔcdɛ cɛ waŋ tɛkɛ comment mi jɛn cɛ nööŋ la ɣöö jɛn kuɛth ni ŋa. Kɛ ɣöö ba loc ɛ määth ɛ gua̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ kɛ safety of that person. Go̱o̱rä ni jɛ ɣöö ba la̱r ji̱ ɣöö ram mëëdan ci ciötdɛ ciɛ mention. Cä gua̱ndɔɔŋdɛ wä ŋa̱c kɛ ɣöö ro̱o̱ lan anan kɔn i̱ di cual kɛ Nuääri. Ŋäc kɔn kar kɔn. So ciɛ lar ɛ Liep Luany Cär, cä Liep Luany Cär wä ŋa̱c, Liep Luany Cär ɛ wur mi ci kɔn ɛ bok ɛ nhiam kä Nuääri. Kä Lɔw tin cual kɛ ciɛnda. Jɛ ram mi nhiam ëëdan ɛ kɔn ka̱m ri̱c ɛ liŋ li̱th ciɛ ram ɛ bo̱r. Luni ɣöö jɛn ɛ family mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, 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 family mi tɛ maan rɛy dhɔaaran kɔn Nuääri. Mi cä da̱a̱ ciek dhɔaar ɛmɔ la ɣöö yaŋä kuɛn ɛ ji̱ kɛ kä dee wä aleluya. Kuayɛ deserve puc ɛ ɣöö dee Nuääri lɛ kä ko̱o̱ŋ ɣän ciek dhɔaar kua̱r. Ciɛ jɛn. Duŋdɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn tɔ gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ jɛn the right person min cɛ mention. Mi wä gat lɔɔk kä nɔmɔ ciɛ gat Nuääri nɔmɔ wɛɛr yɛ wä jek ɛ ciötdɛ. Wurɛ cɔal Stephen ba kua̱n jɔɔdɛ yɛn ciɛ mani. Wurɛ min ca ciötdɛ mention kä social media. Ɛ ram mi nan in jɛn tɛɛkä mi go̱o̱rɛ wä bɛ lat kɔ cɛ ŋä thiec ɣöö jɛn ni. Mɛy ni nɛy la̱t mi tuɔɔkä yɛ yɛn cɔwdu. Okay. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɛn cɔw bä yɛ yɛ wä lɛr ala ɣöö jɛn ciɛ jɛn cɔw. Cɔwdä kɔn ɛ kɛɛl kɔn ɛ jɛ Stephen. Nyuɔɔr ɛn tämɛ la ciɛ wurɛ mɛ te kɛɛl kɛ cɔwdɛ thilɛ ŋa̱ riɛk cua kä media guɛy jɛ ciɛ mɛ ba kuɛth ni ŋa dɔ̱ŋ ba kuɛth mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ci ram mi dɔ̱diɛn ciɛ wä mention kä dɔ̱ŋ tɛ gua̱a̱th tɛ thi̱n ɔ, gua̱a̱th tɛ thi̱n ɔ kuɛy jɛ, that person, I don't know. Kuɛy jɛ yɛn nɛy diaal kɔn ruac gɔmɛ. Ma bɛ tɛɛr riɛk ma bi wurɛ ma wä jek ɔ. Kä yɛn nɛy diaal kɔn tekɛ tɛrkɛ nyandɔ. Tin juɔyɛ ji̱ maarä dee gua̱thni diaal tekɛ thi̱n. Ma bɛ riɛk bɛ jiɛ ɔ kua kua̱n jɔɔdɛ gat rɛy yɔal Stephen ala kuäär jiökni dhɔaar Salva Kiir Mayardit. Jɛn ɔ kuäär jiökni kä jɛn bɛ lesbian. Ala ɣöö dɔ̱ŋ go̱o̱rä ni ɣöö bä derɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi jɛn cɔwdä derɛ wä go̱o̱r kɛ jɛn ɛ wur mi. Tɛk kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ala ɣöö jɛn cɛ system cɛ ciɛny. Mi ka̱n mi lat ni wa ro̱o̱l Nuääri cɛ lat jɛn ɛ lesbian. Tɛk kɛɛl kɛ gaari ja̱a̱ni. Ciɛ jɛn. Ala ɣöö ta̱a̱n tekɛ wuni Nuääri tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ lia̱a̱ Nuääri in tämɛ tin tɛɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn. Jɛn cɛ tɛk kɛɛl kɛ kɛ. Mɔ luni ɣöö jɛn cɛ ko̱r ɛ cɛ luɔc puɔ̱ny ala ɣöö lɛ dee business kuɛ wä tɛk kɛɛl kɛ gaari ja̱a̱ni. Ala ɣöö jɛn ca lath dueel ɛ gaari ja̱a̱ni. Cɛ Nuäär community cɛ moc kɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tämɛ la pal a jɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛ kuɛ cä background ɛ wä jɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔn lesbian ɛnan cɛ gat naath cɛ moc riɛk ciɛ gat ciök rɛdiɛn ciɛ cɔw ciök mi dɔ̱ŋ cɛ moc kɛ riɛk kä media. Ciɛ jɛn. Ruac ma jɛn an go̱rɔ ba la̱r ji̱ ba pek gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ kɛ ɣöö ciɛ lo̱o̱k ɣöö bi ŋäc in bɔk. Jɛn gua̱a̱th ba pek thi̱n mi go̱o̱ri jiɛ ɣöö ba ruac kɔn ji̱. Ca ŋa̱c ɛ gua̱a̱th ɣöö ji̱n ɛ ji̱ lesbian. All right. Ca ŋa̱c bä ɣöö gua̱a̱th an ɛ ti̱i̱t thi̱n. Ɛ ji̱ Nuäär kɛn i̱ ci Nuäär mɔc kɛ pek buɔr ŋuan Nuäär ti kɔn ca Nuäär kɔakɛ. So bi ruacdä bɛ pen ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jiɔni ji̱ ɣöö ram ɛnan ci mention mi ti kä touching ɣöö go̱o̱ri cɔwdä. Ŋuɔ̱t ɛ ken yɛn ni jɛ continue. Ken ni cɔwdä ni jɛ ɣöö mi ca yɛ ku ja̱ a kɛn Nuäär wee wä go̱r kɛ ma ni cɔwdä. Ken ni cɔwdä ni jɛ ɣöö wurɛ nan cɔal ŋuɛn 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 ma kuey rɛth liɛp. Lua̱ny cär cä wä lua̱ny cär a wä ŋa̱c di̱t cɔt jɛn ɛ wur mi thuɔ̱k kuɔr bɔk mi gɔaa wur dan. Mi ciötdɛ wä mention. So thank you so much, guys. Jɛn gua̱a̱th tɔɔdɛ wä mi la̱rä jɛ. Kɛ comment nan cɛ comment kɛ jɛ. Go̱rɛ wä dee luɔ̱c jɛ lakin ba luɔ̱c jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔdɛ mɔ. Ruac nan ba ben thi̱n ɛ kui̱ security kä nɛ kɔn tin kɔn cɔal kɛ jɛ IO kä Nairobi ciɛ kä East Africa. Nɛ kɔn security diɛn wɛ jiäk. Tɛkɛ riet ti a kualɛ lat na nɛy ti kɔn ruac. Tin go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn ba wi̱c jɛn ba cuɔt piny. Lar kɛ jɛ ɣöö jɛn i̱ ca kɛ go̱r lakin kɛn go̱r kɛ kɛ. Ce̱tkɛ mëë ca lar jɛ cä ŋɛ̈dan. Cä i̱ jiök gɔaa ɣöö jɛn tɛkɛ ni ti ci wä. Ti ci wä ŋa̱t kä. Ti ci wä kä East Africa kä Nairobi ti ca yio̱w ca kɛ naŋ nɛy ti nhiam jäl kɛ kɛɛl kɛ ɛ wur mi cal kɛ so cany. So jɛn mëë cikɛ wä kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ tɛkɛ riet mi ca lat ɛ kumɛ Kenya. Kumɛ Kenya cɛ feel embarrassed. Kɛ mëë cɛ kɔn lat kɛ nhiam näk ɛ dan ɛ näk ɛ ni dɔ̱ŋ. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ ga̱a̱ni tëë kɔn tëë ca ben käp rɛy wec kä Kenya la ɣöö jɛn cɛ jiɛt la ɣöö mi jiɛk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö yio̱w läni kɛn kä nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Yio̱w tëë kɔn i̱ anaŋ kɛ yio̱w ti ŋuan ci Kenya lɔ car thi̱n ci Nyathɛl pɔ̱ɔ̱k ku bɛ thuɔ̱ny piny ŋän kual a wä kä gaari. Ɣöö capɛ nɛn lat kɛ kɛn i̱ cam i̱ jiɛk kɔn tha̱a̱r kɛ ni kɔn. Ɛn täämɛ ca bi lɛ lan a pua̱nykun kä rɔɔdun bä i̱ jiök ɣöö tiɛtdɛ rɔɔdun amäni families kun. Mi tɛkɛ way out mi dee yɛn Kenya li̱p kɛ jɛ yɛn i̱ ri kɔn in cual kɛ gaarä tin görkɛ. Ci ciötkun bi kuɛn kä media but kɛ yɛn i̱ da̱ŋ diɔ̱k ɛlɔ̱ŋ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kɛ kɛn kɔn in ca yio̱w kiɛn ca kɛ luäŋ kɛ pɛy. Kä kɛ nɛy ti da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ yɛn diaal kä Nairobi mani families kun. Kɛ ji̱ Nairobi ɛn tɔ̱ ruac jakä tɔ̱. Security kä yɛn gaarä da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ cɛ gɔaa jiɛkɛ yɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti cɛ ŋuandun. Ca yio̱wkun ca kɛ pay already kä ca confirm wä yɛn ba yɛ käp. Kɛɛl kɛ kuäär ni wä yɛt. So jɛ nan lar yɛn ama wä yɛn lathɛ jɛ lat min dɔŋ diɛn namba ruac kin. Moment dan ci yɛn nɛy ti kɔn in cal kɛ ji̱ kuur tin ca ciaŋ Jinub Sudan ɛn lat kɛn naath jiäk. Ɛ kumɛ mi jiɛɛk ti ca lo̱o̱k kɛn wee gɔaa lɔ̱ŋ gua̱thni diaal kɔn te ni a kɔn tekɛ thi̱n. Ko̱rɛ cia liŋ pan ɛ wee ci nyieri dhuaar mi cɔal kɛ Warap. Ci dhor ti ŋuan kɛn cikɛ pɛn. Te kɔn kɛ dhor ti buɔ̱m buɔ̱m da̱ŋ diɔ̱k ti ca käp ɛ IO biba. Ram mi te gua̱a̱th ɛmɔ kä ŋɛɛny lɔcdɛ la rɛ biba. Mun ni ɣöö ci gaat Jinub Sudan tin kɔn te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Bahr el Ghazal kui̱ dhuaar mi cɔal kɛ Warap ca kui̱diɛn ca lat kɛn wec gua̱a̱r. Kɛɛl in gua̱a̱ kun ɛ la lär yɛ wanɛ mɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ te mɛ cɛ lɛ la ko̱r thok dueer ci nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ lɔ cuuc mëë dan ɛ ci nuɔ̱ɔ̱r wä raar rɛy wec. Cɛ jɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ba la̱r yɛ wa nan te yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö wä kɔn a gɔaa lɔ̱ŋ. Dhɔr ciɛ man Salva wä kɔn a gɔaa lɔ̱ŋ. Wä kɔn a gɔaa kɛ gɔɔy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn nɛy ti tɛ̈r kɛn i̱ ci wandiɛn. Again banɛ rɔ nyɔk kɛ bɛ rɛy dhɔaaran kä Unity State. Unity State tämɛ nɛy ti ŋuan kɛn tin kɔn a kuec kɛ mi wëë go̱rkɛ jɛ bi na bikɛ ruac. Lakin kɔn nɛy ti kɔn te rɛy jam tëëkɛ ti ŋuan te ŋäc nɛy kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛn nɛ kɔn. Te la lat kɛ tin tämɛ la ran a bä raa dɔ̱ŋ la yɛn a gui̱ni jɛ jiäk ni kä kä website ni ciɛ dɔ̱ŋ jiäk ni kɛn kɛ ci nɔ. Kɛ tin diaal kɔn la lat kɛ kɛ ti tëk ti ŋuan kɛ kɛ tëk diɛn bi nɛ kɛ kɔl bä nɔŋ yɛ kä media. Nɛ kɔn kä Unity State mi guɛr kɛ kɛn mi bi gɔaa kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Bä i̱ jiö bä wee cuarɛ diɛɛr cuarɛ jɛ guic ɛn wee dɔ̱ŋ i̱ a i̱ ɣöö te kä Unity State i̱ cɛ rɔɔdɛ pal piny. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ tɛɛkɛ mɛ tɔn Marial ɛn jɛ kä Marial ɛ kä mɛ gua̱a̱th ni kɛ diaal. Bɛ gua̱a̱k kɛ kɔn ciek kɛ min ca la̱t kui̱ ɛmɛ te kɔn thi̱nɛ. So kɛ nɛy tin diaal te kɔn i̱ cɔal kɛ Jinubin. A wä ni kä Equatoria kɛ li̱w wä nɛ rɛy ɣelɛ kä nɔmɔ nyin kɛ diaal kɔn i̱ la̱t kɛ moment wee gɔaa. Mi la la̱rä jɛ yiëë ɣöö nɛmɛ ko̱r mi ca guiir cɛ ciek kɛ ko̱r ti wän. So jɛn cɛ ciek kɛ ko̱r ti wän tin diaal kɔn i̱ la̱t kɛ thi̱n. Ca kɔn bi disappoint. Ɛ ni mi wa kuäär malä diɛn ɛmɔ ba ŋal yot. Ɛ jɛn bi lɛl ɛ wa̱r yɛ kä kɔn. Kuäär malä mi wa ŋal yot kɔn bɛ na bɛ nyɔk mi wä kɛ campaign. Kɛ wä jɛn mi wä bɛ raar bɛ bi cuɔ̱ŋ nhiam na. Ci kɔn bi reny kɛ kɔn mi tɛɛr kɔn in tämɛ kɔn in di diaal ti nɛy diaal kɔn in nyieeny nyieeny kɔn in la nuɔ̱ri. Nɛy tëë diaal ɛ kɔn ɛ tëë mi ca lo̱k kä kumɛ Salva kɛn diaal ɛ kɛn kɔn ya tetkiɛn ca kä mat. Ciɛ jɛn. Ciɛ party kɛn mi cua lo̱k a i̱ ɣöö gat rɛ ma car kä ruaadɛ. A i̱ ɣöö ni diaal tëë kɔn tëë tëëkɛ mi ca lo̱k kɛn. Ca luaŋ piny ɛmɛ ca lo̱k kɛn. Kam ni kiɛn kä rɔɔdiɛn cikɛ mat inɛ kɛn diaal kɛɛl. Kɔn diaal kɔn tekɛ thi̱n. La gaat Jinub Sudan diaal tëë ci tëëkdiɛn lɔ jiääk tetdɛ wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ kɛnɛ regime dɛ. So nɛmɛ ɛ duŋ nan kɔn Jinubin diaal ciɛ duŋ dhɔaar kɛ. Gua̱thni diaal kɔn ci ɣa̱c ɣöö cɛ rɔɔdɛ jiɛc thi̱n täämɛ kɛ guey nan guey kɛnɛ jɛ ciɛ kɛ kɔn nɛy tin kɔn ti te waandun ciɛ jɛ nɛy tin kɔn te waandun ba lar ti te waandun ti la ruac kɛnɛ kɔn wä kɔn gɔaa. Duŋdɛ ɣöö tɛkɛ ti ŋuan ti ca bi la̱t yɛ kä media. La ba raar a tämɛ ɣöö bä i̱ jiö tɛni ko telephone. Tha̱a̱ŋ gua̱thni cieŋ te raan kɛ mi lätdɛ. Bi telephone bikɛ riɛɛr mɛ cia biɛtdɛ kä mɛ ci na te nɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɔn nuääri min bec kä kɔn rɛy tɛkɛ dan mi la jak kɔn kɛ ɣöö bi kɔn pëël in kua la guɛy kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö kɔn la go̱r kɔn mi ŋal tuɔɔk. Ciɛ jɛn. So min ba la̱tdɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi jäny ci kɔn a luäŋ gua̱n an te kɔn thi̱n. Mɛ luni ɣöö jɛn ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɛ bä i̱ jiök ɣöö nɛmɛ mi ca guir ɛ kumɛ. Gua̱thni diaal kɔn ɛ te kɔn thi̱n. Nyin kɔn diaal wä kɛ gɔaa palɛ ti̱i̱ni kun piny. Yɛn ɛ diaal kɔn dɔ̱ŋ a ci luny kä kɔn kɔn caap. Ba la wa cieŋ a cia tenɛ, cieŋ a cia tenɛ, no, nɛmɛ cɛ cieŋ a cɛ kɛ bäl. Cɛ bi lɛ ciek kɛ lia̱a̱dan ɛ liak ɛ nak kɛn gaat kä Pangak kɛnɛ lia̱a̱ ɛ dan ɛ nak kɛn gaat kä Nasir. Okay. Cɛ bi ciek kɛ mëëdan ɛ ci tuɔɔk kɔn i̱ tɛ kɔn tɛ nyiny kɛ kumɛ tɛ wanä kɛ caap. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö lip ɣac ɣöö jɛn lip ɛ mal. Lo̱wɛ jɛ ɣöö bɛ ŋuɔ̱t bɛ töl. Ɛ tɛmɛ ca mal ca kudä. Ɛ nɛy ti kɔn kua na lɛ naŋ rɛy lɛ ɣöö cɛ kula pɛl kä kɛ. Kua tɛɛr i̱ ɣöö ɛn tämɛ ca rɔ lɛ pal piny ci nɛy diaal tin kɔn ɛ ku kɛy ni kɛn kɛ ɣöö kɛn ca na dee cieŋ rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn cikɛ cu kɛy. So bä yɛ jiök ɣöö thilɛ mi di̱t ni ba la nööŋ kɛ yɛ lɔ̱ŋ go̱r yɛn ɛ ɣöö bia liŋ. Duŋni ɣöö cuarɛ jɛ guic ciet tɛmɛ wä jiök cieŋ cia nɛn la ɣöö jiɛn puɔ̱nynɛ nhial cɛ wun. Cieŋ pi̱w di nyin ti rɔ kɔn la pi̱w wun cɛ kɛ wuɔc piny. Mi cɛ kɛ wuɔc piny kä cɛ jiɛth la ɣöö cɛ tekɛ rial mi tɔt kɛ ɣöö mi ɛ wuɔ̱n mi tekɛ wuɔ̱n mi ca̱r la ŋa̱c kɛ jɛ ɛ tha̱a̱ny nhial. So mi cɛ tekɛ cäŋ mi tɔt cɛ tekɛ rial la nɛy ti ŋuan ni kɛn la kɛn a guiy ba wä okay. Ɣɔ̱ŋ walɛ bɛ kööt tɛr nhial. So kɛ kui̱ kä mi ciek ɣöö mi tɛk gua̱n mi ca pi̱w ca ka wuɔc kɛ piny thi̱n juu. A ca ŋa̱c ɣöö nɔ kä ci na cikɛ bet ci ɣöö tɛm mi ci na tiam. Lakin tɛm mi lat kɛn jɛ. Ruac ɛmɔ jɛn an ba kam kɔn ɣöö nɛ kɔn diaal gua̱thni diaal kɔn te kɔn tin dho̱ri kɔn ca rɔ jiɛc. Ca rɔ̱diɛn jiɛc gua̱thni diaal kɔn ŋäc yɛn kɛ gua̱thni diaal ŋäc yɛn ɔ te cɛ bä mɛn cɔn kɛ ca rɔ jiɛc. Lakin ce̱tkɛ mëë ca lar kɔn kɛn ɣöö ci muɔ̱pdiɛn ci kɔn ɛ bɛ ŋa̱c bi kɔn ɛ wä päär. Kɛ ram kɛl ɛ yal ɛ yɔt kä mɔ ci ɛ bi kɔn wä päär kɛ ɣöö jɛn tɛm ca la̱th kä peny ni kiɛn. Kä media jɛn gua̱a̱ banɛ liɛŋ thi̱n. Lakin kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek ɣɔn nɔ kɛ ti nööŋɛ ni kä yɛ kɛ kui̱ kä ti lat yɛn kɛ ɣöö ji̱ ɣɔn ni community dan wä cuarɛ diɛɛr community dan gɔaa ɣɛ. Ruac nɔŋ diɛn derɛ wä kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ spokesperson ni ala garɛ ɣa̱c ɣöö ram mi ciek kɛ dämaari Pal Mai Dɛŋ. Pal Mai cäŋ ɛ dan ɛ ci bä raar kɛ video mi ci ruac kɛ thoŋ nɛn ti gööl. Cɛ gɔaa kä Jinubin diaal ɛlɔ̱ŋ. Dee jiɔ lɔ̱ŋ yɛn ɛ dämaar ni Paul Gabriel. Ɣöö cuarɛ min an ɛ lät yɛn ɛ cuarɛ jɛ lɛ jak kä jɛn bɛ la tëëk kɛ ni̱n. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal ɛ kɔn go̱r kɛ ɣöö ba Jinubin ba kɛ brief. Bi na bikɛ buɔ̱m kä peny nikun. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn ti kua la nööŋ kɛ ni jɔw ti kun nɛy translation lɛ la̱t. Kun nɛy lɛ ben kä nɛy tin kɔn ti ji̱th ti la di̱t wei. Ci nɛy bia bäk raar ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi Jinubin tin kɔn te kɛɛl kɛ kɔn ku kɛn ɛ la go̱o̱r ɛn tämɛ ɣöö dee kɛ jɛ translate kä kɛ. Jiön nɛ yɛ gɔaa ciek kɛ ji̱ ram mi cɔal kɛ Pal Mai, Pal Mai gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ mëëdan ɛ ci la̱t cäŋ ɛ dan. Video mi ciek kɛ mɛ ci la̱t ni ɛ gua̱a̱ nan ti thi̱n mi lɔri. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö ni dee jɛ la̱r ji̱ ruac mi ciek kä kɔn diaal kɔn Nuɛri diaal guɔ̱ɔ̱r nɛ Pal kɛnɛ dämandan ni Paul Gabriel. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti da̱r rɛw ti̱ti̱ kɛ nɛy ti kɔn tin te waŋ köör kä kɛ nɛy ti kɔn la spokesperson ni nyin kɔn kä IO. Kä party dan kä kɛ nɛy tin kɔn ram ɛ ram ɛ bi tin diaal kɔn la la̱t kɛ bɛ kä gɔ̱r ce̱tkɛ mɛ la kɔn a ŋäc in wee mi ci Paul report. Gɔaa ɛ lɔ̱ŋ. Lakin ba bɛ nyɔk kɛ mɛ la̱t kɛ jɛ kɛ jɔw. A ram mi ciek kɛ Pal Mai. So nɛy ti̱ti̱ lathɛ kɛ peny nikun kä lathɛ kɛ ŋa̱t kä duun yɛn nɛy tin diaal kɔn la go̱r kɛ bi li̱eŋ. Mi go̱r yɛn ɛ gɔaa wä bia min wä kä moment bia guurɛ bia jiɛ gɔaa guɔ̱rɛ garɛ darɛ. Wanɛ thi̱n Pal ɛ gat mi gɔaa lɔ̱ŋ rɛy lɛni kɛ ti kɔn lätdɛ yɛn nɛy tin naath. Ɛ gat mi gɔaa rɛy lɛni kɛ ti lätdɛ ŋäc kɔn diaal ni mëëdan ni tɛ lät kä South Sudan ni mëë ka̱n kɛn ni juɔc raar kɛn kuäärɛ. Cɛ lät ti gɔw cɛ kɛ la̱t. Kɔn diaal go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö banɛ rɔ̱dan ŋi̱i̱c. Kä tin diaal kɔn in lät kɔn kɛ banɛ rɔ̱dan ŋi̱i̱c. Gaat diaal tin kɔn in wuur kɛ kui̱ tëë kädan. Kɛ nɛy ti gɔw ɣän ɣöö jɛn banɛ kɛ la̱t nhiamdan. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, kun nɛy feel proud kɛ ji̱ lɔ̱ŋ Pal kɛ mi lätdi wër kɛ wä nhiam. Nɔmɔ mi bee dee ka̱m yɛ yɛn gaari tin kɔn in cɔal kɛ gaari ti la spokesperson ni da̱ŋ rɛw. Tin lät gua̱a̱th ɛmɔ. Ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn. Ta̱a̱ nan tekɛ rɛy dhɔaar rɛy lɔkä ce̱tkɛ min ca lar yɛ ɣöö gɔw kɔn. Rɛy lɔkä walɛ ca ba kɛ mal gua̱thni diaal kɔn ti nɛ kɔn tekɛ thi̱n gɔwkɛ. Thilɛ mi ci tuɔɔk. Lakin dhɔr mi cɔal kɛ Ayod County ci report cɛ ben thi̱n. Ɛn ɣöö tɛkɛ nɛy ti ci jiɛɛn ti ca jakä ɛ kumɛ mɛn jiääk ɛnan kuth naath. Jɛn gua̱a̱ŋ kualɛ go̱r ɣöö bä ruac thi̱n ɛn ɛmɔ. Cikɛ wä la ɣöö kɛn cikɛ wä rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Nyirol County. Nɛmɛ ɛ kuɔth mi ciek kɛ mëëdan ɛ ci rɔɔdɛ kɔn lat kä gaat Nyirol mɛ cikɛ wä ni kä rɛw cua dhɔr mi cɔal kɛ Ayod cua ji̱ kɛ cua kɛ na piny. Cu gaat Puɔl Wäär cua mi gɔaa cua lat ɛ kɛn. Ca wen nɛmɛ ɛ kuɔth mi bä kä rat dädiɛn. Yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Puɔl Wäär ya gaatkun kɛ män-kun ca kɛ näk ɛ Lɔw tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhuaar mi cɔal kɛ Nyirol County ɛ cuarɛ kɛ guur. Gua̱a̱ bärɛ dan ci ji̱ nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat Puɔl Wäär cikɛ ŋi̱i̱c ci lɔcdiɛn cɛ kɔc ca kɔc lɔc ca ka̱n ɛ kɛn kä ca nyuɔ̱th kɛ. Ɛn ɣöö kɛ kɔn jiɛɛr ran kä ca ŋa̱c bä ɣöö jɛn ɛ jɛn kuɔth ram mi nan ɛ la ram mi jiääk. Ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ cikɛ rɔ nyɔk kɛ mi jiɛc kɛ kä nɛy tin kɔn ci dɛn jiɛɛn bä mi kual a lar gaat kɔn cɔal kɛ gaat Nyirol. Gua̱a̱th nan ɛ ca jay ɛ kɛn mi gua̱a̱th nɛn kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ɛ cikɛ ɣɔ̱ pɛn kä kɛ. Ɛ palɛ lɔcdun piny bä. Ce̱tkɛ mi gɔaa ca lat bä gaat Nyirol ɛ nyɔk ca ɣɔɔkiɛn ca kɛ bɛ pɛy kä ca na bɛ na kɛn. Jɛn ɛ kuɔth. Jɛn kumɛ mi nan ɛ te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Ayod. Jɛn lɛn ɛmɛ a thil ram mi guur ɣɔk ti kɔn ɛ ca naŋ gaat Ayod. Ka thil ram mi wäŋni jɛn a lɛ ɣöö bɛ wä go̱ri ca gua̱n nan ɛ ca rɔ bar thi̱n. Latdɛ mi ciek kɛ mɛ ca kɔn latdɛ gaat Puɔl Wäär. Tiɛmɛ jɛ gɔaa ɣöö ram mi kuuth yɛ. Cikɛ pua̱nykun kärɔ wec gɔaa. Nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn ɛ jɛn wur jäŋä. Ɛ jɛn nan ɛ thuk kɔn. So bä com mɛ ba ka̱m gaat ti kɔn in cɔal kɛ gaat Bal Nyal. Gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Ram mi ca raandɛ ca nä, ram mi ca raandɛ ca moc kɛ buɔt. Tiɛmɛ mëë ca kɔn latdɛ nɛy tëë kɔn. Kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëë mëë go̱rɛ jɛ bɛ maarun bɛ däk kɛ gaat wäär. Cuɛ nɛy tëë kɔn ɛ te kɛɛl kɛ jɛ cuɛ kɛ jak kɛ wä kɛ rɛy community gan wäär. Can ba yɛ kulɛ bä moc kɛ lak bath yɛ nɛy tëë kɔn cɔal kɛ ji̱ kuec kɛɛl. Ala ko̱rɛ mɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ go̱rɛ dup diaal ti ŋuan. Mi luni wä mi tɛɛk kɛ mi ci raan ala lät kä ji̱. Bi jaa ti̱i̱dɛ kä biɛ ŋa naŋ, la naŋ ɛ thia̱k, biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kä nɛmɛ tuɔɔk wi̱nɛ. Ce̱tkɛ mëë ŋäc yɛn ɛn kɛ gua̱a̱th ɛ bä rɛɛdan wal kä nɛɛdan kɛ yɛn nɛy ti la guäc yɛn nyinkun kamnikun. La nyiee yɛn ba mut kap gan wäär, ba mut kap rɛy lɔɔkä, ba mut kap gan wäär, ba mut kap. Ɛ jɛn ta̱a̱dun nɔmɔ yɛn nuäri. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n la yɛn lia̱a̱dun la yɛn a lip kɛ pua̱nykun. So ciɛ lo̱wdun kɛ rɔɔdun. Ɛn tämɛ mëë cia bɛ ŋa̱c bɛ ɣöö lia̱a̱dun kɛ rɔɔdun jiɛk ɛ cia kɛ päl ɛn te diaal ɛ tɔ̱. Ci ji̱ käny kɛ päl kɛn ɛ Lɔw, ci nɛy ti kɔn cia lɛ ka wäär bä kɛ Lɔw ca kɛ päl ɛ kɛn ci lööni yɛn thi̱n kɛ jäpɛ. Mi luni ɣöö jɛn cia bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ yɛn ciɛ duŋdɛ ɣöö min näk yɛn ɛ rɔɔdun ɛ baŋ. Ɛn tämɛ mi luny kɛ jɔw ti ciek kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ yɛn kɛ nɛy ti kɔn go̱r kɛ jɛ ba yɛ dääk kɛn. So bi cuɔm ni bɛ wä kä gaat Bal Nyal tin kɔn tekɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ba tin ca riɛk ɛmɔ ca jiɛk kɛn ɣöö cikɛ ciɛ muɔɔrkun. Ɛ jɛn kumɛ min te rɛy dhɔaar ɛmɔ mi lät ti diaal ɛ tɔ̱. So mi go̱o̱r yɛn ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ dee yɛn ɛ go̱o̱r ɛ gɔaa ɛn ɣöö. Yeah, so thank you so much, dear. Thank you. Ko ci ŋä remind kɛ jɛ nɔmɔ. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa puc ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun. Bia ta̱a̱dɛ bia jɛ guic. Luɔyɛ maarä kamnikun guɛyni mi te nhiamdun ciekɛ mi larkɛ. Tɛ dit mi a kɛdɛ nyɛ dhiɛl biɛl. La wee guɛyɛ mɔ nɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liwɔ. Ciɛ jɛ. So guɛyɛ ni mi te nhiamdun kɛ mi te nhiamdun tɛm bɛ yɛ thuc ciekɛ mi runi mi. Runi mi ko̱r ɛ dit ɛ dan ɛ ko̱r yio̱t in dit ɛ tɛr kɛ kä yio̱t. Nɛy tɛ kɔn dee ciɛ tim kɛ kä Lɔw. Ciɛ kä näk kɛ näk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ jɛ. Ɣöö kɛ yɛn ciɛ ciɛ. So nɛy ti kɔn ɛ ca yɛ jäkä ɣöö ba nɛy ti jiök wiaa kɛ wiaa nyieeny kɛ nɛy ti nɛnɛ. Bia nɛy ti jiök bia wiaa nyieeny kɛ nɛy ti nɛnɛ. Tämɛ te rɛydiɛn kɛ ciani. Jɛn ɛ cia liŋ cia ŋa pan ko̱r ɛ dan ɛ pay ɛ tɛr kɛ rɔ̱ ria. Tɛm ci rɔɔdɛ la̱t thi̱n. Mi dee kɔn diaal a ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri riɛmdan ɛmɛ. Ɛ thicker than water. Cäŋ ti kui̱ ɛ mi cɛ dee ma ɛ gɔaa ɛn ɣöö deri ben, deri ben ɛ bi dee mɔɔr bi ɛ yɔ̱a̱n mac. Deri ciek kɛ gat nyal kɛnɛ na̱a̱ri kɛ. Gat nyal kɛnɛ na̱a̱ri kɛ mi wee ko̱r ɛ wee na̱a̱ri kɛ wee kɛ yɔ̱a̱n mac kä ta̱a̱dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. La wacɛ nä kä mi la na̱k kɛ jɛ ɛ dieth. Ciɛ jɛn. Jɛn ɛ tekɛ gat nyiee ti ŋuan mi tekɛ kɛ mi tekɛ mi ca rom ɛ cieŋ gua̱n ɛ kiɛn kɛ ciɛ na̱a̱ri diɛn. La ruac na̱k kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ bi cieŋ gua̱n ruac kɛ jɛ kä bi ciɛ na̱a̱ri ruac kɛ jɛ. Jiök kɛ kɛ ɣöö cuarɛ mäc känɛ bia nɛy duac mac kɛ ɣöö mi wa mac wä yɔ̱t cäŋɛ dɔ̱ mac mɛ na̱n kɛ kɛ la ka na̱k kɛ. Ɛn nɔmɔ ɛ cian mëë ci tuɔɔk kɛ ko̱r ɛ pan ɛ dan ɛ cia liŋ mëë tɔɔdɛ ci rɔɔdɛ la̱t. Ɛn dho̱o̱l ɛ dan ɛ no̱o̱ŋ ko̱r. Mëë no̱o̱ŋ ko̱r ɛ dhɔran kä Unity State. Wur ɛ dan ɛ no̱o̱ŋ ko̱r ɛ no̱o̱ŋ gaat nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn ɛ cɛ dol gaat dhɔar buli. Tëë ci ben jiök kɛ bia wanɛ ko̱r dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr lëëkni la ɣöö jɛn. Yi kɛn bä ni kɛn ko̱r dhɔr lëëkni. Ciɛ jɛn. Jɛn a gat dhuaar ni ɛn dhɔr mi cɔal kɛ Rubkɔni. A gat dhuaar mi cɔal kɛ Rubkɔni. Ɛ jɛn ɛ wä gaat ciɛ mani ni gaat buli. Cuɛ kä wä nööŋ kɛ kɔn a ji̱ni bia wanɛ ko̱r dhɔran. Kä ma bia jiäk ɔ. Ma bia jiäk ɛn ma bia jiäk ɔ naŋ a jɛ. Mëë ci rɔɔdɛ lät kä jɛ jɛn ɛ miracle. Mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa wee yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti la jiök kɛ wee wiaa nyieny ɛ kärɔɔdun. Riɛmdan tɛk kɛ ciaŋ. Ciɛ jɛn. Mëë cɛ ben kɛ kɛn gaat tëë kɔn ɛ bek kɛ jɛ cua kuakiɛn diaal bä naŋ a puc ɛ tëë diaal tëë kɔn ɛ cɛ kä ka̱m ɔɔdadiɛn ɛ ɣöö mi wä yɛn a wä jiɛ yaŋ ɛ dɛl kɛ bɛl kɛ ŋuɔ̱ni naŋ ɛ kɛ. Mëë jiäk ɛ ci rɔɔdɛ lät. Kɛ ɣöö ca kä ŋäc kä ben cu nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ cieŋ cua rɔ̱diɛn bar. Mëë ca rɔ̱diɛn bar nyɛ nyiman ni nyiman. Ɛn wur ɛn nan ɛn cɔal kɛ i̱ cɔal kɛ Gatluak la mëë no̱o̱ŋ na. Nyɛ nyiman ni nyiman, nyiman ni guurä ni ciökɛ. Ɛ jɛn ɛ liŋ yɛn ɛ ca tɔ̱ yɛ wuni da̱ŋ bäŋuan ti la gaat buli. Ca nyamɔ ca tho̱ŋ ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Nyɛ nyiman ni nyɛ nyiman. A jɛn ɛ cu riɛk bɛ jiäk a jɛn ɛ ca ben käp a gaat tëë kɔn tëë no̱o̱ŋ ɛ jɛn ɛ bia wanɛ nanä bia wanɛ ciɛ ma̱a̱ränä. Ciɛ jɛn. Kuɛl ɛmɛ nɛn bɛ. Känɛ la wä gua̱a̱dädiɛn thok duël, thok duël lëëkni min dɔ̱diɛn. Känɛ la wä nikä la wä bɛ la wa̱a̱ riɛm wä jiɛn ni ci riɛk rɔ luɔ̱cni duël man. Gat ɛmɛ ca tho̱ŋ ɛ kɛn. Mëë ca käp ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱ ɣöö jɛn thilɛ gua̱a̱m ba naŋ thi̱n ca Nuäär bi pɛy ɛ Nuäär. Cu kɔ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kɛn wuni da̱ŋ bäŋuan diaal ca nyamɔ ca tho̱ŋ ɛ kɛn. Nyɛ nyiman, nyɛ nyiman wurɛ dan ɛ kun a lɛ nööŋ bia wanɛ nyiny kɛ na kä käm na ɣɔɔda. Mi wɛ tëë dɛl mɛ wä yɛn ɛ jiɛ, wɛ tëë yaŋ mɛ wä yɛn ɛ jiɛ, wɛ tëë di mɛ wä tëë di naŋ ɛ kɛ. Cuɔ̱n ɛ ti̱ti̱ bɛ ca rɛw bi̱i̱n nɛ kiɛn ɛ kɔ̱kiɛn mɛ ca jiɛ gat duŋ ti̱i̱t ɛ gua̱r ɛ gua̱a̱ ca nɛn ɛ kɛn ca duniɛn käp. Cua duniɛn lo̱r ɛ kɛn. Ɛn täämɛ wurɛ mɛ jɛ a gul gulä. Ɛŋa mi cikɛ lat ɛ ciɛn ɛ tɔ ciɛ jɛn. Luekä ni jɛ Kuoth kɛ ɣöö ji̱n kɛnɛ ti bi ben ni ti kɛnɛ ku. Gaat Nuäärä mi̱eerɛ. Kä jɛn ala yɛn na nɛn ɛ täämɛ la jiɛ ɣöö na bɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɔn ɛ duun nanɛ mɛ mi nyieeny kɛ kɔn kärɔɔdan kɔn Nuäärä mɛ. Ciɛ liak. Ci kɔn go̱r ɣöö ba kɔn liak ba raan liak ŋak mɛ cɛ mi gɔaa cɛ lät kɛnɛ kiɛn kɛ ɣöö bi nɛ ku na. Mi tɛɛ kɛ ram mi la Nuäär rɛydan. Ɛ cäŋ ti kui̱ mi ka party du min ti thi̱n. Cu jɛ nhɔk ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi ben ɛ thilɛ ja̱ŋ mi yɔ̱t na yɔ̱t kɛ mac. Kä jɛ nɛ ku yɛn ala nɛn pan ba raar mɛ ruac jakɛ duŋ dhol mi cɔal i̱ Bol Bärɔn kä jiö yɛ ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ kä county dhɔaar mi cɔal kɛ ilɛr. Ɛ bi̱i̱n do̱l in te rɛydɛ ni wän. An kɛ thuɔ̱k bä lɛr bä mi wä kɔn kä dääk ɛ ca dääk ni jɛ kɛ wuɔ̱ŋ wek kɛ kɔr i̱ malä. Ɛ county diɛn kɛn i̱ di kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kum. Ɛn puɔ̱nydɛ lɛr ɛ dap kä Riek Machar thi̱n ka̱n ɛ ka̱m Riek Machar. Ca ka̱m Salva Kiir Mayardit. Kɛ kui̱ ŋo̱ kä kɛ kui̱ malä mëëdan ɛ wek kɛ na rɛy. Ciɛ jɛn. Mi ŋuan ni nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ bieyɛn do̱l kɛ nɛy ti kua support ni nɛɛkiɛn kɛ jɛn ca kä ka̱m kɛ. Ciɛ kɛ mëë ci rɔ kɔl a rɛy dhɔaar a bä rɛy lɔɔkä bä tɛkɛ ca kä da̱a̱k. Tɛkɛ la ka̱m kɛ county ma a i̱ ɣöö ba county ma ba ka̱m kɛ wi̱i̱. Ciɛ jɛn. So mëë cɛ rɔɔdɛ la̱t mi ciek kɛ ɣöö nɔ. A jiɛn lui̱k ɛn ɛmɔ kä Kuoth kän tɔ̱rɔ̱ kä kɛn mi thi̱n tiɛtkɛ. Kä jiɛn nan kual a jiɔn i̱ yɛ ɣöö yɛn na. Mi tɛkɛ ma kän i̱ tuɔɔk. Kä ja̱a̱ŋ ti kɔn ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Ti la gaat juri ti cieŋ ci raan ciɛɛn na ci lɔcdi bi kuɔm. Cuarɛ rɔɔdun duec mac kärɔ. Kä jɛn nööŋ kɛ raar ɛn tämɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn ko̱ ba duɔ̱r pɛl kɔn ŋi̱eecnɛ rɔ kɛ ɣöö jɛn mi tɛkɛ mi lät kɔnɛ. Lɛnɛ jɛ la naŋnɛ määth kɛ ɣöö mi naŋ i̱ määth ɛ mi bi thuk kɛ lɛnɛ. Lakin mi naŋ i̱ räp räp jɛn la tɛkɛ ti la bäli. Cieŋ puur ni jol rɛy kakä. Mi ciɛ pur räp räp ci mun ciɛ ci jol lɔ̱ndɔdiɛn ciɛ mɔl piny la wekɛ mi la wi̱i̱ kɛ wä nhiam kä wekɛ mi dɔ̱nyɛ jɔɔdu. Ɛn amɔ la loyɛ ji̱ puur. So ŋän bä kɔn diaal jiök ɣöö tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn wanɛ mɛ go̱r kɛ päl piny. Jɛrɛ yɛn anɛn tämɛ ŋän cɛ ŋä moc ruac mi di̱t ni ti̱ti̱. Kä mi di̱t kɛ ruacdɛ tɛkɛ ti go̱r ni kɛ ɣöö bä kɛ la lat ɛ wi̱i̱dun kɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ gua̱a̱m i̱ jiääk. Wa te kɔn thi̱n ɛ tämɛ gua̱a̱m i̱ jiääk. Kɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti ci ŋɔ̱a̱ŋ kɛ lia̱a̱ kɛ kɔn nɛy ti ci ŋɔ̱a̱ŋ kɛ tin diaal kɔn te nhiamdan go̱r kɔn dee duɔ̱r ŋa̱l ben kɛ pɛth mi cɛ rɔɔdɛ kutu. A bä kɛ pɛth lakin ciɛ jɛn. Lɛl ni jɛ mäth kɛ jɛn ca kɔn luɛŋ kɔn kɛ rɔɔdan. Ti ri bikɛ thuu kä nɛy tin diaal kɔn te rɛy ci riwdiɛn ɛ nɛy tin kɔn ti lɛl lia̱a̱ support tämɛ kä Nuääri. Te kɔn kɛ ŋut ɛ te kɔn kɛ mi gɔaa mi cɔal i̱ ɣöö bä denɛ rɔɔdan pal piny. A denɛ kɛ lɛ guiy. Ruac ɛmɔ cɛ thuɔ̱k thi̱n ɛn ɣöö ti lat kɛ rɔɔdɛ i̱ dhɔaaran kɛ nyin ceni. An bi Kuoth bɛ la lunyɛ kä raan ciek ɛmɛn ci wur mi cɔal kɛ Gatluak ɛ cɛ riɛk ɛmɛ cɛ pith today. Thank God ka̱n wä nän ɛ gat lek kä mɛ dɔ̱diɛn. Cɛ wä ni duel man nyɛ nyimanɛ nyɛ nyimanɛ jɛn ɛ ca wä näk. Näk kä jɛn ɛ kɛ puɔ̱ny ran. Näk mi jiääk. Kɛ jiɛ te no̱o̱ŋ ɛ la wee jɛn ɛ dee wä lät ni kɛ kä gaat dhɔaar mi cɔal kɛ lëë gaat Nuääri i̱ kɛ ɣöö kuɛ ja̱ŋ kuɛ jɛ support. Cɛ rɔw ci wä tuɔɔk ni duel man. Tiɛtdɛ jɛ nɔmɔ. Yɛn i̱ diaal ɛ kɔn in jäl. Ɛ go̱rɛ in lat kɛ ɣa̱c ɣöö gua̱a̱n jɛn ɛlɔ. Kɛ ɣa̱c ɣöö lar ɛ jɛ ɣöö ŋän ci bek kɛ ɣöö ŋän bä nyieny kɛ civilian. Cap Jinub Sudan diaal ba kɛ tëkdiɛn gua̱a̱n yɛ kɛɛl diaal kɔn tekɛ thi̱n. Riet ɛmɔ jɛ nan go̱o̱rä ba la̱r yɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ go̱o̱r ɣöö ba rɛydɛ ba guic. Mi dɔ̱ŋ diɛn dee nyɔk kɛ mi dee nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɣee duŋ kä ɣöö rɛy dhɔaaran kä Jonglei State. Tëëkɛ video mi cä cia. Com nɛn ɛmɛ bɛ wä Gargai. Uncle Gargai tɛɛ mi tɔt mi go̱o̱rä ba la̱r ji̱. Ruac in la̱r ji̱ jɛ nɛn. Ma yieen wur mi cal kɛ Puɔt Ka̱ny Col kɛnɛ wur mi cal kɛ Riɛk Macar kɛ Duma Juda. Cäŋɛ danɛ ci ko̱r cɛ nyieny kä caap dhuaar mi cal kɛ i̱ Nasir. Kɛ mi ca lat kɛ run ɛ ji̱ Nasir. Tekɛ kɛ run an wäl kɛl. Ti tekɛ kɛ complain mi lar kɛ kumɛ kɛnɛ ɣöö kɔn nakä nɛy ram cia nöŋ ni ti ri garɛ kɛ. Mëë ba bä wä ba na ba kä bä gɛr ca kä nöŋ nɛy ti ŋa̱c kɛ ni jɛ kɛnɛ wä kɛ cɔk rɛy dhuaariɛn. A riɛk ɛ danɛ ku kɛnɛ lɛ go̱o̱r ɛ ɣöö jɛn ɛ bi thuɔ̱k bɛ ku rɛm ni rɔɔdɛ. Cuɛ ko̱r cuɛ nööŋ. Mëë cɛ ko̱r cɛ nööŋ ca Majur ca na. Reason ɛn an yian kɛ ni wur mi cal kɛ Riɛk Macar today kä ruac ɛn an a lat kɛ ɛ kɛ ni di kɔn cal kɛ ji̱ tɛɛr. Mi kula do̱o̱p ŋi̱c nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ ɣöö jɛn yɛ do̱o̱p. Ɛ riet dee ci Majur Dak mëë cɛ la, ɛ riet dee ci Riɛk Macar lar Majur Dak. Mëë cɛ jiö ca ji̱ bi nä. Mëë ci gaat tëë kɔn tëë ca nä ɛ Majur Dak mëë ci kɛ kɛy. Nɛy tëë kɔn tëë nak kɛ Majur Dak tëë dee diɛn kä dee ni a ɣöö. Ɛ ci ma dee ni kun ciɛ dee ni kumɛ tëë kɔn tëë te kɛl kɛ ŋa̱t ɛ ko̱ dee ni kumɛ ca rɔ bar. Ɛ kɛnɛ wa tha̱a̱ŋ kɛn ko̱dɛ lurɛ. Ca rɔ kual ɛ kɛnɛ wa tha̱a̱ŋ kɛn jɛ rɛ yiër tëë wä. Tëë ci wä ni kä Makal. Dee ni tëë kɔn tëë kua jɛ la gaŋ ɛ kɛn kɛ dee ni a ɣöö. Tëë ca nä kɛl kɛ Majur kɛn diaal kɛ dee ni a ɣöö. Kɛ go̱r cukɛ kä ɣöö jɛn ci kɛn ɛ go̱r ji̱ a ɣöö. Wä mi tɛk kɛ ko̱r mi ca tɛrɛ ca ba rɔ mat kam caap kɛ kum. Wan kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö ba mal ba jakɔ bɛ te wanɔ. Mëë ca Majur mëë ca bɛ nyä, mëë ca bɛ nä, ɛ gaat tëë kɔn dee ca raandiɛn ca nä jɛn ɛ wä Riɛk Macar yɛn. I̱ kɛ ɣöö i̱ ŋu ciɛ lar rɔ, i̱ ca raan bi nä kä ca nä. Kä cieŋ tɛth thi̱n i̱ cieŋ ɛ Riɛk Macar dee nä bɛ kɛɛl kɛ jɛ Majur. Sorry, ca nyä nä jɛ. Gɔaa ɣöö ca nä. Ca riet ɛmɛ lar ciɛ, palɛ ŋakä. Gɔaa ɣöö ca nä. Ciɛ jɛ. Mëë ci gaat caap tëë kɔn dee ca nä kɛ run. Mëë ca rɔ col kɛ Majur. Mëë ca mëë gɔaa da̱a̱ la̱t ɛ kɛn. Ɛ jɛn ɛ bä Riɛk Macar bä yiɛn. Riet ɛmɛ kuay lɛ lar ji̱ kɛ duɔl mi ci wä duɔl kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ja̱a̱ŋ te kɔn kɛn ba kumɛ diɛn ba ɣɔr. Mi wa wä ɣɔr ɛ kɛn run mi wä na wä riet kɛ riet diɛn gua̱a̱ ben a riet thi̱n ɛmɛ bi yɛn ɛ tɛɛ lɛŋ lɛŋ bä rɔ dhil i̱ pɛn thi̱n. Bɛ pɛn thi̱n. Cä ŋuɔ̱t thaak dee tämɛ guiy yɛn a yiëë ŋuɔ̱t dee lakin bɛ pɛn thi̱n. Kä ja̱a̱ŋ ku te kɔn rɛydiɛn tekɛ mac. Mi wee wä riet kɛ rɛydiɛn ɛn nɛy diaal a bi riet kɛ rɛydiɛn a ciek ɛmɛ cia riet kɛ rɛydiɛn cia wä wä jɛn rɛy lɔɔkä. Wa jɛ wä nɛn ɛ kɛn ɣän itärɛ wä cikɛ kɛ nɛɛkiɛn. Nɛy tëë kɔn ɛ pal kɛ wä kɛ rɛydiɛn kɛ nɛɛkiɛn. Mi wa na wä yɔ̱ɔ̱n mac ɛ kɛn cakɛ bi päl bakɛ nä. Kɔ ba na yɔ̱ɔ̱n mac kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ jɛn. Ɛ ɣän ji̱n cu thok di thop ciek kɛ cäl i̱ bikɛ jiɔ nyuɔrɛ. Mi put kɛ kä put. Okay. Ciɛ kɛ yɛn caap dhɔaar mi cɔal kɛ Duk kɛnɛ dhɔaar mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Kɛ ŋa̱c jɛ gɔaa wä biak a i̱ ɣöö lɔ yɔ̱ɔ̱n ma jɔɔdɛ. Ram mi wä kään ci put kɛ duɔ̱ɔ̱r yɛ ga̱a̱c. Ti riɛk puɔ̱tdɛ. An rɛɛdɛ Nimule rɛɛdɛ jɛ piny bä. Bia na keny. Ciɛ jɛn. Gargai nɔmɔ run bɛ yom wec kä riɛk yɛn guuri Salva. Ciɛ ku duɔ̱ɔ̱r dämuɔɔr. Bɛ nyɔk naŋ luaak. Ko ba kä nani ti̱ti̱. Cakɛ bi päl. Ko ɣa̱c ɣöö tɛr ruac mi gɔaa mi cɛ lat ba nyɔk kɛ mi lar a jɛ yɛ. Cɛ lar na ɣöö mi ji̱n cap ɛ cäŋ ji̱n cap nuɔ̱ɔ̱rä mi wi̱n ɛ wä yɔ̱a̱n mac ba wä yɔ̱a̱n mac tu. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɔ ca mec kiɛn bi lath piny. Ba na lɔ yɔ̱a̱n mac jɔɔdiɛn cɛ ram bi ɛ ma ruac mi ciek ɣöö nɛ diaal ba kä ca ikɛɛl bi na wä Boor bi na wä Jubɛ. Banɛ rom ki kubri kä. Jiɔni ji̱ dee idun inan cia naŋ wi̱ni mëë cuarɛ jɛ ŋäth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ bi thok du wä thop ciek kɛ cäl wi̱i̱ ruac kɛ nɛy ti kɔn. Bɛ inyɔ näk run nɔmɔ kun nɛnɛ. Ɛn lia̱a̱ wur mi cɔal i̱ Riek Machar cia thal kɛ thac. Ba luny kä yɛn tämɛ ja luny kä yɛn a. Cu thok du nyɔ thop. Advice ma kam yɛn uncle. Ciɛ jɛn. Kɛ ci nɛn kɛ waŋdä ci ma wä bä lɛ liŋ nɛ ji̱ ci nɛn ruac. Kä puɔ̱r mi ti kɔn kä mi na cu rɔ jakä 100%. A Red Belt lun nan cia ruɔl. Red Belt ni cia ruɔl wi̱i̱ rɛy lɔkä cu i̱ ŋäth ɛlɔ. Cɛ jɛn cu i̱ ŋäth ɛlɔ. Ko̱r mɛ ko̱r cuŋä. So nɔmɔ dee jɛ ka̱m ji̱ ala raan maarɛ du ko̱ mɛ nɛn yɛn a bi lätdɛ dhikɛ dhɛn water wä. Mi ca nɛn bä cäŋ ni mi lätdɛ ti jiɛ bä näär wä. So ji̱n Uncle Riɛk Ga̱a̱y bä thop lä thop ko̱ gua̱a̱ ba i̱ yɛn thi̱n run. Ciɛ lan mi nɛy lɛ guɔ̱r kɔn dɔ̱ nath. A ruac ɛmɔ jɛn an diɛ go̱r diɛ ka̱m Uncle Riɛk Ga̱a̱y ko̱. Wä cu Red Belt cu jɛ trust. Derɛ tuɔɔk wä diɛ kɛ bap kɛl kä bap diɛ mi wa kɔn nɛn amänikiɛn kɛ cɔwkiɛn kɛ gaatkiɛn kɛ ŋuänikiɛn kɔn tekɛ mäc. Rɛy duɔ̱p anan kɛɛliw ba ɣɛy ɣöö yɔ̱a̱n mac ka ɣöö mɔ a yɔ̱a̱n mac bɛ rɔ depend. Bɛ rɔ depend la ɣöö nɛy diaal bakɛ ca kɛɛl bikɛ ben wanɛ thi̱n. So namɔ riet kɛl mi dee lar kɔn duɔ̱p ɛmɛ wiɛ kä Nimule ɔ. Kɛnɛ duɔ̱p ɛmɛ biɛ kä Kakuma mɛ tämɛ yɛn nɛy diaal kɔn cɛ ŋa kɔn diaal kɔn ti yɛn thi̱n cuarɛ lɛ wany. Nakä na thi̱n kɛnɛ yɛ kɔn nakä na kɛ ji̱ kumɛ. Mi ca ji̱ ŋa̱c yɛ ɣöö ji̱ Nuäär ka̱m kɛ ji̱ piny nakä ji̱. Yɛn nɛy ti kɔn ca nɛmɛ cia puudu. Dɔ̱ŋ cɛ lar ɣöö turä bɛ puɔ̱t te yɛ rɛydɛ bi Kuoth lɛ wä gaŋ ni yɛ. Ɛn tämɛ cia ŋa̱c ɣöö jɛn cɛ ti diaal cɛ kɛ ga̱ wur jäŋä. Mɛn ma taar cɛ ga̱. Thilɛ rɔ̱diɛn mi jäl mɛ gɛɛr jɛn. Jäl kɛn kɛn nyaadɛ. So lar yɛn diaal lar ɣöö nɛy tin kɔn tin go̱o̱r raan ɛ derɛ puɔ̱t ɛn tämɛ derɛ guay kɛ na dɔ̱ŋ derɛ raan ɛ kui̱ ɣöö wee bo̱o̱rɛ kui̱ mɛ wee ni kɛmɛ kuɛ jal kap cuɔ̱ŋ. Nakä na. So nakä na dun da̱rɛ wä nakä na dup ɛmɛ bee kä ŋa̱t kä mɛ duɔ̱p Torit nakä na thi̱n ɛ kɛn ji̱ kumɛ. Mi ca ji̱ nɛn ɛ ji̱n dho̱o̱l ciɛ ji̱n ciɛk bä ku ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ tämɛ nɛy diaal ba mac duɔ̱c ɛ kɛn. So nakä na rɔ kɛn. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk ɛ lär kɔn Nuer community kɛ gaat kɔn ɛ ca käp ɛ kɛn. Te kɔn kɛ gaat ti ca käp, especially dhɔr mi cɔal kɛ Lou Nuer community, te kɛ gaat ti 27. Gaat ti 27 ca lar te Uror County te gaat da̱ŋ wäl, te Nyirol County te gaat da̱ŋ wäl, te Akobo kɛ gaat da̱ŋ bärɔw. Gaat ti kɔn ca käp ɛ kɛn kɛ käyɛ. Kän käyɛ ŋot ɛ kɛ mi te thi̱n ɛmani mi cärä kɛn tɛmɛ. Kɛn ca ku banɛ kä gaat ti kɔn ti la̱t kä manɛ dhamani. Kap kɛ kɛ kɛn la wä kɛn naŋ kɛ ko̱r kɛ rebel naŋ kɛ ko̱r kɛ Lou. Cɛ bi kulɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱diɛn kɛ gaat kɔn ca käp. Jɛn an jiɔ yɛ wä mi ci nhial cɛ wun tɛkɛ mi ca wuɔc piny. Mi tɛkɛ nhial mi ci wun cɛ pi̱w ti tɔt rɔ cɛ kɛ wuɔc piny. Kä cɛ wä lɛ tɛkɛ riat ɛmä par diɛɛr. Kɛ nɛy te diaal ɛ tɔ̱ ka rɛydiɛn kɛ nɛy ti kɔn ca käp ɛ kɛn kä cikɛ gaat Nuäärä kärɔ̱. Manɛ gaat jur ti kɔ̱kiɛn. Duundɛ ɣöö jɛn nɛn ɛ jäl kɛ ji̱ IO ba la̱r yɛ kɛn kä mäni yɛn ji̱ IO. La̱tdɛ ca̱p mi bia wäl jäl i̱ dɔɔr ɛ jua̱a̱cni. Kɛ dɔ̱ŋ dee gɔw kɛnɛ ɣɔl dee kɛ wä run. Kä dee tuät kɛnɛ ɣɔl kɛ ɣöö tämɛ ɣɔw in juac diaal tin kɔn ti la nɔk bikɛ nɔŋ tämɛ kɛ cäŋ. Dɔ̱ŋ dee kɛ wä run mi ca rɔ̱diɛn wä run kɛɛl nɛnɛ dee yɛn ɛ la̱r kɛ kɛn gaat tin diaal kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ yiëë ɣöö tuät puɔ̱nydɛ ca jaa tɛm kɛ gua̱a̱th mi thilɛ luaak mi go̱o̱r kɛ ba dit. Ciɛ jɛn. Dee yɛn ɛ la̱t ɛmɛ ciek kɔn ɛ yɛn ɛ kɔn ɛ cɔal kɛ jɛ wä kɔ jɛ luɔ̱n rɛy duaar bi gaw kɛnɛ tuat bikɛ rom. Wa bikɛ rom thin ɔ. Dee rɔ̱dun moc kɛ nambär kɛl wä dee rɛ thikiɛn ikun. Dee yɛn thikiɛn leni mi bia jiaŋ ley tin bia wä cam dɔɔr. Kɛnɛ thikiɛn nan rɔm raan ɛn rɔɔdɛ kɔ in kɛl mi cɛ te jaŋ mi ci wä mi cɛ kɔ Nuäär ca wɛ ko̱r la ba raan dit kɛ mac. Ciɛ kɛ gaat bo̱r cɛ la rɔ piɛk rɛy ŋa̱t ni la piɛk rɛy dibamni. La thikiɛn di kɔn i̱ la kui̱ dibamni go̱rɛ jɛ wä bia ŋa̱c gɔaa wä thikiɛn la kɛn thikiɛn ram kɛn thikiɛn bia ŋuɔt ja̱ŋ. Go̱rɛ jɛ gɔaa bia kä da̱a̱k. Kɛ ɣöö bi juɔc ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn diaal bikɛ rum. So ruac mɛ jɛn an go̱rɛ ba la̱r yɛn ɛ kɔn cɔal kɛ jɛ i̱ ɣöö mɔc run kɛ kɛɛl ciek ɛmɛ run mëëdan ɛ cɛ tuɔɔn ɛ jɛ liɛn kɛ bi̱i̱dun ɛ do̱l wi̱i̱dun. Ciɛ jɛn. Gua̱a̱th ɛ bi juac wä rom thi̱n ɔ la ɣöö dut puɔ̱nydɛ mi kän lum kän ɛ ji̱th kɛ kän ɛ kɛn ɛ ɣär ca jɛ aŋɛ̈r kɛ. Ɛ nɛy ti kɔn ɛ go̱r kɛ jɛ bi ber kɛ duel ba ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔn ɛ la lät ciɛ kɛ lɔw kɛn ɛ ji̱ käny. Okay. Ɛ la lum mi kän ɛ ni ŋuɔ̱t la wa mi kän ɛ ni ŋuɔ̱t kɛ thuŋ Nuäärä. Lum duɔ̱ɔ̱r mi kän ɛ ni ŋuɔ̱t ca jɛ aŋɛ̈r kɛ. Gua̱a̱th bi lum bɛ ŋuɔ̱t thi̱n ɔ bia cuɔ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn ŋämɛ ni diaal ɛ kɔn ɛ jäl kɛ yɛ te ciɛ diaal ɛ kä kop a wec. Bia rɔ go̱r gua̱a̱th tɔ̱, bia gua̱a̱th tɔ̱ wä go̱r ala. Muc bia gua̱a̱th tɔ̱ wä go̱r kä gua̱a̱th tɔ̱ inɛ mɔ bia rɔ wä buur la wä kuäär ŋäc yɛn ɛ gɔaa la ka dhan kɛ. Ciɛ jɛn ba kuäär ba dhan. Kuäär mi ca dhan ala wä ji̱ ram mi nan kula gui̱i̱ kuäär. Bi duuni mi la dhan dhan du biɛ la nhial lɔ. Ciɛ jɛn kä ba lum ba pal wä bɛ biɛl. Ɛ lum kɔn biɛl. Mi wɛ wä biɛl kui̱ mɛ. Ba ŋa̱c kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɔmɔ lumi ro̱ŋ ɛ ɣöö dee ŋɛɛr. Ciɛ jɛn kä mi känɛ bi̱el kui̱ mi. Män ni kui̱ dɔ̱diɛn ɛ bɛ ŋa̱c bä ɣöö lumi mɔ ciɛ lumi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee ŋɛɛr. Jalɛ dɔr kä ŋäc yɛn ɛ ɣöö juay diaal bikɛ run. Yɛn ji̱ IO. Ciɛ jɛn jalɛ dɔr kä ŋa̱c jɛ bi juay diaal bikɛ run ma biɛtdä. So te diaal tɔ̱ bi nɛy tin diaal ɛ kɔn ba kɔ koc cuɔt kɛ piny. Min bä lar yɛ ɣöö kä yɛ diɛn jathin ti rikä information ti ci la gɔaa wä ba no̱o̱ raar kɛ news jɛn ɛn yɛn a tämɛ. Cä jɛn ruac kä di̱t ɛ bä loc kä news ci ɣöö nɛ ko̱ lat ɛ kɔn la lat kä news thil information mi la tiɛm kɛ ko̱ bikɛ bar ko̱ news. Maximum diɛn kɛ 30 minute. Mi cikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ dee kɛ la 15, dee kɛ la, yes, kɛn 30, 35. So kɛn ti ri la lat ti tämɛ la kɛ rɔ̱diɛn ɛ ɣɔw nhiam. That's why ciaŋ anɛn ɛ la ɣöö ci di̱t ni ruac. Kä la liɛŋä mi tɛkɛ mi lat kɛ nɛy ti kɔn go̱r kɛ jɛ bikɛ ruac. So bia cu liɛŋ tin so gat yiël bi nɔ rɛy ti ti kɛ kɛn kɔn go̱r a ba lar yɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn tin jäl dɔɔr kui̱ yɛ kɔn kui̱ yɛ. Ruac lar yɛ mɛ ti kiɛn rial kɛ kä ŋuan. Ciɛ jɛn rial kɛ kä ŋuan ti kiɛn bia ŋuan ɔ gaat ja̱a̱n dɛ kɔn bi ko kɛn kuoth wec nuɔrɛ jathin. Ar biɛny ni kɛn bi cio̱kiɛn maar. Ciɛ jɛn gua cia ŋa̱c wä ci cio̱kiɛn ci kɛ maar thin ɔ. Bia cuɔth rɛydɛ, cuɔth rɛydɛ, cuarɛ ma jur parɛ. Na ka kɛn diaal gatdɛ mi gɔaa mi yɛ mi a lat a gaat Nasir. Ciɛ jɛn. So wanɛ mɔ bia kä cuɔ ka̱m raar kɛn gëë ria̱a̱c jɛ kɔn kɛ thikiɛn lakin go̱o̱rä thikiɛn ilen. Tin bia gui̱ni lum. So rɛy mɛ jɛn an go̱o̱rä ba lar kɔn. Kɛ kui̱ kä mi ciɛn kɛn kɔn a nɔŋ a raar na mɔ min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ duŋ gan kɔn. Yɛn gaat kɔn te kä East Africa kä Nairobi ca yio̱o̱kun ku pay receive. Ɛ kumɛ Kenya. Mi cäŋ kaŋ kɛ yɛ kɛn gɔaa security dun ɛ kac. Go̱r kɛ wä jɛn ba yɛ käp kä käp ba käp ni yɛn tämɛ cäŋ jɛ kɛn ɛ garan. Ba käp kɛ jɛ ko̱r bi rɔ kulɛ nyuɔth. Nɛ mɛ gɛ nyaak. Tiɛtdɛ families ŋän ruacä kɛ gaat. Ruacä kɛ gaat. Ala ɣöö nɛy ti kɔn go̱r kɛ yɛ kɛn kɛ nuɔrä kɔn. Kɛɛl kɛ nyaa Salva Kiir Mayardit yio̱w di ca yuɔr piny ɛ kɛn kɛ yio̱w ti ŋuan. Ram kɛɛl kä yɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ɛ cä mention ca yɛ pay kä 100,000 US dollar. Ram kɛɛl. Yio̱w ti ci Kenya kä dee pal wä. Dee kɛ pal wä kɛ duɔ̱m bäni. Cɛ kɛ dee pal wä. So ruac mɛ jɛn an go̱r ɔ ba lar kɔn. A jɛ ruac mɛ mi go̱o̱rɛ wä ba lar kɔn. Wä tiɛɛdɛ rɔɔdun yɛn nɛy ti kɔn te kä Nairobi. Mi te yɛn kɛ ŋa̱t kä ciɛ kɛ yɛn nɛy ti kɔn la ku kɔn communicate yɔ̱a̱dɛ ŋa̱ kä yɛ wa thuɔ̱k kä live video. Tëëkɛ ti go̱o̱rɛ ba lar yɛ. Ti cɛ bi la lat kä live video. So ti ti kɛn kɔn a ba lat yɛn nɛy ti naath. Kä jɛn an bia naŋ kɛ rɔ kɛɛl ɣöö ɛn täämɛ ba ruac ba ka̱n kɛ go̱o̱rɛ jɛ tɛtɛ ba lat, tɛtɛ ba la latdä. Wur nan cɔal i̱ Stephen. Ɛ la gat da̱a̱n Stephen. Stephen ko ci raan na wur nan ci ciötdɛ ci mention kä media ciɛ na. Ŋän nyan dɔ̱ pal mɛ tämɛ ram mi la raandä. Cɛ te kui̱ wur mi cal kɛ Salva Kiir ni ciɛ ma te te kä Jubɛ. Ci Kuoth kɛ wee rɛy wec kä Jubɛ cikɛ jiɛɛn ci wä ni piny cieŋ. Tha̱a̱ŋkiɛn ci wä ni Bentiu mëë cakɛ mëë cakɛ dee rom. Ciɛ ma̱a̱ri. Ci wä ni kä Bentiu. Tha̱a̱ŋkiɛn ci wä rɛy lɔɔkä. Bulä ni ɣöö mi wi̱i̱ raan ciötdɛ mention kä social media i̱ jɛn cɔw Nyandɔw Pal. Wur mi ciɛ jɛn cɔwdä. Ji̱n lesbian ɛnan cɔal kɛ cɔal i̱ Stephen. Ci jiöni pan ci kam warning, ci jiö mɛ nhɔk wä jɛ wee diri ŋä inbox. Ci kän kɛ ŋä inbox. Nuɔri. Ram mɛ cɛ kueth ni jɛ. Lɔcdun a kɔc kɛ my language ruac kɛ ŋä. Lat ni thuɔɔdɛ. Cɛ jɛ ni. Cɛ mi jiɛ cɛ lat kɛ jɛn mi go̱o̱r ni jɛ bɛ ŋä kuɛth derɛ ŋä kuɛth la Nyandɔw. Cɛ ŋä dee wä thiec ti kɛ ɣöö ŋu mi ci tuɔɔk kä yɛn cɔwdu. Ko ti lat ti te kɛ different. Ci kɛ family affairs. Lat ni nyin wei. Ciɛ jɛn. But jɛ derɛ wä liŋ na dɔ̱ŋ tɛ mi ci ŋä ɣät kä mi lat ko ti lat kɛ ka̱a̱cni. Lakin lo̱ jɛ cɛ gan wär nɔmɔ yɛn na. Ram nan jɛ ciötdɛ mention kä media cäŋ a ji̱n ram mi la amni. Ciɛ jɛn cɔwdä ɣöö cɛ cɔwdä dueer. Kɛ ɣöö lesbian mi la go̱o̱r ɣöö jɛn kɛ ɣöö jɛn ca ŋa̱r ŋa̱r ja̱a̱k. Jɛn ca ŋa̱r ŋa̱r ja̱a̱k mi ca background wä liŋ. Ram mi bɛy bɛy. Ciɛ jɛn. Jɛn bä lat nan tɛ thin mɛn yɛn yɛn ko̱r yɛn nan cɛ lar cɛ ŋa jiön ɛnɛ. Ci information i̱ cikɛ nɔ raar ŋu ci ni lɛ lar mi wee kɛ yɛn cɔwdu mɔ ma ŋuɛn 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 ma kuec rɛɛ liɛp. Wa ŋa̱cni ma ŋuɛn ŋuɛn dɛ. Ram mi nan cɛ lat ci jɛn cɔwdä ɣöö. Ɛ ŋän cieŋ mi ta̱a̱ kɛ cɔw la ɣöö ŋän mi ta̱a̱ kɛ social media jɛ tɛ ba. Ta̱a̱ kɛ cɔwdä mi te ni ni kɛɛl kɔn ɛ jɛ mi la wun nuɔ̱ɔ̱ri. Okay. Cä bee bä lat ni nyin cɔɔni lat ni nyin wei. Kɛ wee cɛ ram ɔ cɛ na däm ram ɔ gua̱a̱ tëë thi̱n ɔ bɛ riɛk bɛ jiɛ. So jɛn mi cɛ background wä jɛ ca jiɛ wa jɛ lär na gaŋ jiö la jiö security dha Salva. Jɛn ca wä nyɔk mɔ ca background wä jiɛ nɔ. La wä jɛn bɛ dee nyɔk mi jiö ji̱ bɛ ji̱n Stephen wä. Wä thiecni a duut Salva wä cɔwdɛ ja wä na ŋän na ŋän cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋän ciɛ wec nua̱r kä nyɛ wec nua̱r. Mi thil cɔw thil ko̱r cua mi tɛɛrɛ kä media tɛɛrɛ ni ko̱r wec gua̱a̱rɛ wec ca ciɛ maari bi lat jiɛ. Ala topic nan ci no̱o̱ŋ nhial ɛ topic mi jiɛ. Kɛ ci rat dee diɛn mi cäŋ ni ni jɛn kuɔ̱ny ni puɔ̱ny di ci wä mention kä media. Cɛ ro̱ŋ bä ɣöö jɛn bä bi raan ni bi ɛ mention ni la ɣöö mi lot ni jɛ puc ɣöö ji̱ raan community kä lakin cɛ kulɛ wä jɔɔy. Kɛ ɣöö ji̱ lesbian mi ci rɔɔdɛ ka̱m gaari ja̱a̱ni lakin wuni nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ca ga̱r. Ti ci wä nuɔ̱ɔ̱ri jɛ dee.